Hristian yok nicä duumaa, hristian var nicä olmaa. O benim için söledi bu. Aslı mı bu, osa diil mi aslı? Ya bän duudum hristian ayledä. 12-13 yaşında çekettim заниматься olmaa sambo. Birkaç yıl gezdim, turnir yaptık, onu bunu. Güreştiniz? Güreştik. 90-cı yılda bän, как говорится rusça, с рельсов соскочил. Ama küçük yaştan bän Allah için bilärdim, üürendim dua etmää, детские Библии okudum. Ama açan 12, 13, 14 yaşında oldum, çekettim seslämemää anneyi, bobayı. Sport aşırıdan, dostlar aşırıdan bana çeketti влияние dışarıdan gelmää. Da bän çekettim yaşamaa iki yaşamaklan. Çekettim unutmaa Allahı, da bu dünnä bana çeketti yapışmaa benim üreemä. 7-8 yıl bän yaşadım iki yaşamaklan. No gitgidä bän gördüm, ani bän nicä batakta çok batêrım, batêrım, batêrım. Geldi vakıt, açan bän açtım üreemi, açtım benim yaşamamı.